Ih muonz nor ninh mbuo zoux taux hitv njang nor jiex in lorqc. Naaiv, ndau yaac ziux daaih maaih fungx biouv oc. Mba'hnoi yaac maaih fungx biouv, fungx biouv mbuo i dauh. Bouc naaic dauh Loz naaic, mienh weih mienh oc, naaic sienx nor, faaux kuv fei loz naaic, mienh weih mienh oc, naaic sienx nor. Loz naaic nyienc oc, daaih naaic faang oc. Daaih maanc guei naaic. mienh oc. Naaiv fiev mor. Daaih maanc guei naaic, yaac i mienh oc, naaiv fiev mor. Zoux naaic zoih oc, zeiz. Jangx naaic dongh oc. Pou in oc. Ndongc aac zongx zoih duqv oc, liemh naaiv se nor. Tin Dien aac, meih cuotv aav? Ndongc aac zongx zoih duqv oc, liemh naaiv se nor. Naaiv siou oc. Zaangc naaic tin oc, zeiz oc, hnangv naaic yunh oc. Njang naaic, cuotv daaih yaac cuotv. Mouc in oc. Muic lorz deix hnangv oc, yaac kuaax naaic nqoi aac. Faaux oc, in oc. Muic lorz deix hnangv oc, yaac jangx haiz naaic zoux. Juonh Ziouv aac, naaiv meih gorngv heuc lorz deix sieqv caux maaih die buatc nzung nor, zueiz daaih nqenx nzoih nzengc loh. Hnamv cing-jaa mienh naaiv zueiz ziex yaac nyei ziux aqv bun muoz-doic mangc. Liuz wuov aac. Ninh dorn nza'heix, ninh dorn nza'heix cuotv daaih lorz maiv mienh. Mbuo loz-hnoi nyei, mbuo nyei 傳統, gorngv zoux gorngv mbuo loz-hnoi nyei mbuo, gorngv guei jiv guei lic, mbuo zanc naaiv, mbuo nyei cing-jaa baeqc daamx naaiv. Jaa baeqc daamx. Buatc cing-jaa diev loh, ih muonz naaiv. Buatc cing-jaa diev loh. Cing-jaa diev gorngv joux waac. Ih muonz yiem naaiv cing-jaa maa mbuo biauv. Aa dorn, aa dorn zoux oc. Nyanc hnaangx. Deix Zong Guoqv nyei muoz-doic. Yiem wuov aac, zuotc mv duqv nyungc ziux fangx aqv. Yie ziux daaih maaih koi muangx kouv nzengc zungv dorngx oc. Angx haih aac, ziux deix dien deix dien, diuh nzung ziux deix dien deix dien naaiv. Naaiv dorn aac, dorh ziux deix, dorh ziux deix. Naaiv cing-jaa deix dauh naaiv bieqc ziouv oc, bieqc ziouv dongh dauh naaiv zuqc lui baeqc nyei naaiv. Jaax maa dongh dauh naaiv, jaax maa nyei, yie cing-jaa nyei maa orqc, jaax maa oc. Daaih ndau mbuo naaiv nyanc hnaangx. Mbuo zoux hmuangx wuov loz-baac nzung wuov mangc mv buatc nor deix loh, mangc mv buatc naaiv mbuo. Mv njang aqv. Mv haaix. Aa dorn taux naaiv daaih, deix ninh jaiv gauh hei. Gorngv muangx aqv, duqv mbenc aqv. Maiv miangc aqv. Gorngv ninh mbuo bieqc cingx daaih gorngv, buatc baac lorqc, daaih daaih tongx. Ndau aqv, muangx lorqc, mingh dorh daaih naaiv, yie kungx jangx nzengc gorngv, nyungc muangx aqv, meih tiv fungx daaih lorqc, daaih naaiv nyei. O, nqa'haav naaiv daaih maiv zeiz, haiz juangc gorngv daaih dorngx. Jangx zuqc meih mingh. Nqa'haav ninh mborqv i nzuic naaiv, yie cuotv naaiv gengh ndau mingh haaix aqv. Yie mbuo i dauh naaiv mbuox yaac doix, sai yaac doix daaih. ธนาคาร jangx gorngv mbuox yie mbuo haaix dauh duqv nduov wuov เบอร์ mingh nduov wuov la'haac naaiv mingh zorqv nyaanh naaic, haaix dauh duqv ninh daaih bun haaix dauh, haih guaix duqv haaix dauh. Nduov wuov, ninh laaix, laaix, laaix naaic yie duqv nzunc jaax lutv bieqc fing, ninh mbuo i dauh nyei mbuox janx tor jienv taux ndau daaih. Buatc baac lorqc, gauh deix lorz gaax nyei. Lorz i muoz naaiv, naaiv nyei zuqc youz dauh. Yie mbuo laangh ziouv i dauh, buo dauh, dongh daaih nzoih laengz zingh nqoi muoz-doic oc. Buo dauh laangh ziouv, daaih ndaangc dauh, dongh zoux hlo, dauh dauh mbu'ndongx, jiex dauh dauh, yie mbuo maaih buo dauh naaic mbaanc oc. Yiem naaiv ninh zanc norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo ganh buo dauh aqv. Daaih nyei muonc njiec. Mbuo ziouc ninh wuonh zueiz jienv naaic. Zueiz jienv, zueiz jienv. Zueiz jienv nyanc aqv. Laaix, gaengh an hnaangx deix muoz oc. Buangh gitv leiz naaiv nyanc naaiv, maaih fingx-ziuh oc, maaih loz-fingx, maaih sokv loz-ziuh nzoih oc, sienx oc. Bieqc ziouv cuotv nquenc naaiv nyanc taaih fin oc, haih zeiz taux naaiv hnyangx nzuonx taux win oc.